Herkese merhaba. R3 Set Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videoda Razer Viper V4 Pro'muzun firmware yazılım sürümünü nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda Razer Synapse'teyiz. Şimdi bunu burada yapacağız. Synapse butonuna tıklayacağız. Cihazlara gideceğiz ve cihazı seçeceğiz. Ve şimdi ne yapacağız? Buradaki 5 saniyelik ayarları aramıyoruz. Ekranın altındaki yardım kısmına gideceğiz. Pardon, alt değil, sağ üst köşe. Ve burada firmware yazılım sürümünü görebilirsiniz. Bende 1.2.1.0 olarak görünüyor. Eğer sizde en son sürüm yüklü değilse güncellemenizi tavsiye ederim. Bunu kolayca nasıl yapacağınızı anlatan bir eğitim videomuz kanalımızda mevcut. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Eğer öyleyse beğeni bırakmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.